No, moi drodzy. Ja puszczam Szymona. Tyle w tym temacie. Tyle w tym temacie. Jak się ci niewygodnie, to się wsuń trochę. Jest dobrze. O! Coś pizu. Duale. Alright, we must move quickly. Dwie beretki. Panzer found. Icon extraction is just ahead of you. Report there is a 6-man Panzer Grenadier unit hiding in the next block. You must eliminate them before I can risk moving forward. Kurde, mi się zdaje, że nawet na tym większym poziomie trudności to oni lepiej strzelają. Nie wiem, czy to jest tylko takie małe odczucie. Ej! Ała! Spaliłem się. Ale by była gańba w ogóle tak. No. Panzerfaust. Aha, jeszcze mi się teraz wspomniało, po tym jest ta taka misja Tyż w mieście, ale bez tego czołgu już. No to jest właśnie po tym. Dostałeś SMS-a ode mnie przez Excellent work. przypadek. No, Now keep moving. właśnie You must widziałem. locate the extraction team. To jest takie ciężkie, tam są te ruiny takie. Ja się w tym kiedyś faktycznie No tak to jest traciłem. jedna z moich... Druga po Foreście, której najbardziej nie lubię. No, Gnój. Dobra, ten Panzer 4 go dojedzie. Czekam na... a on ci teraz nie ciulnie? No bo ja jestem wychylony, nie? Aha, I will destroy the bell tower in case there are more snipers. No. Czołg mu przydupi z odłamkowo burzącego. Our team has just Aż teamed się up with the wszystko defecting scientists, zaszalątało. but they are under heavy fire in the next block. Hurry! A teraz ratujemy tych łonych. W potrzebie. Kojarzysz? ja. Doktor... To jest poziom trudności najtrudniejszy, tu są 3. No i to jest najtrudniejszy. No, bo na najłatwiejszym to żadna zabawa. To jest banał. No. A tu jest opór. Jest trochę. Trochę jest. LOL! Fez. Gdyby to... Czemu panu zrobimy tak? Ała. Nie. Myślałem, że zrobimy. Łodzatka. Haj. Kurde, ktoś z riflem Good. mnie strzelał. Science is 12 safe, HP. but there's heavy No tak. resistance along the Spoko. last road before the Ubogo. weapons complex. Let's go. Thank you for your assistance. We will move the scientist out soon. You'd better get going. Nie ma za co. W ogóle rozjechał cię on kiedyś? Na pewno. No mnie rozjeżdżał nagminnie. W ogóle idzie się tak zbugować, że jak tak za bardzo z boku do niego podejdziesz, to on cię coś... Nie polecam. Ja... A tego M5... Mogę się tym czołgiem M40 kul. Widziałem. Ja...
gdzie on tu? No nie chcę, żeby on mi tak... A tą broń ci zostawię na później, bo ona jest rare. OP. Flammenwerfer. Tłumik. Postrzelam se z tego. Headshot. Jak w Max Payne. O ciul, ale... Chyba się nie okali z tego. No... Średnio. Dobra, raz w życiu starczy z tego postrzelać. Szkoda, że do środka się nie da. Granaty są... No właśnie, masz granaty odłamkowe typu szyszka, jak coś. Ja. One są Ale mocne. ja je tak rzadko kiedy używałem. Ja go teraz użyję. To Boga temu zabronię. Ja nie mogę. No nie są za mocni. Mocni przeciwnicy to dopiero będą. No to... z innej beki. No. Tyle tutaj. Gipko. Change. Bomb Factory. Mnie się trafiła ta gorsza. No. Nie lubię. No ale takie życie. W mordę jeża. W dupę węża. Tu już chyba ktoś będzie na początku, nie? Ale w sumie nie. No ty. To nie musisz tutaj jeszcze złazić. W sumie, Aha. No. To się kaj tu się lazło. A ja nie, dobrze, Nie no, dobrze. nie muszę. To potem dopiero będzie Ja? ty. A ty co? W CS-ie byś tak sobie nie poszczelał z drabiny. No. Kuwa, U góry. tak tego nie Po lubię. prawej. Bo oni w ogóle, oni są tak mało widoczni No. na tle tego Dobry wszystkiego kamuflaż ciulstwa, no. niemiecki mają. Się kobra zdupiła. Czy coś. A ty co? Drgawki pośmiertne. I lewitacja nawet. Hitler. Welt den Frontsoldaten. I tu z góry do ciebie będzie granatami ciepał. Nad tobą. Stąd? No. Faktycznie. O kurwa. Porobiwszy. Kurde, ja muszę sobie zobaczyć. To są na trójce, to jest na czwórce. Dobra. Blablabla. Ciul. W to. Chyba właśnie tam jak patrzałeś. Po prawej. Po prawej. Na szybkości. Bum, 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 bum. Tu będzie miotacz, nie? No. Pamiętam. Ale on od razu przyjdzie? Nie, on jakoś z daleka będzie szedł. I no teraz... Z lewej będzie szedł. Indeed. No to... Chyba! O. Jesteś w wodzie, to się nie powinieneś odpalić. Ale ino nogami. Z feluch. O. Tam jeszcze... Jest tam? Nie? Idę zobaczyć. Powinno coś być. Ja bym chciał apteczki. Ale to tam się idzie dalej normalnie. No.
też tak. A jakbym tam poszedł? No nie wiem, zobacz, bo już nie pamiętam za bardzo. Pa. Aha, dobra, tu będziemy miał apteczki, no. Kurde, te mapy są tak zmyślnie zrobione. Tamten zaczynał jest naprzeciwko. Ja. Tyle przemocy, tak, tylko czerwonego kwadrata brakuje, jak kiedyś na filmach starych. No, Tak było. to był czerwony kwadrat wpisany w czerwony okrąg. Ja. Z noża go masz. Kur... A nie, dam sobie w 9, bo to było... Nie wiem czemu on się pokapował. Może przez te zmienianie broni. A! Too much. Ej! To jest jakieś kurwa lewackie. Dobra, zabij go normalnie. Szkoda sensu. No. No, DJ. DJ Blaskowicz. Właśnie, masz go podpalić. Ja se przy tej drabinie save'nę. Ciul. To jest patologia. Jak go chcesz od tyłu zabić, to tak, żeby był ten znaczek tego noża na dole. No wiem, ale teraz się nie pojawił. To musisz go wyczekać. Ech. Jakby tak... Rip, ciekawa strategia. Pada do swojego strzeli z Panzerfausta, ty widziałeś? To nie ja! Uważaj, bo tam... O właśnie. Lol, niech jebę. Jeszcze jeden będzie chyba strzał z Panzerfausta. Fajnie, że mi rzucił w Do łeb. tyłu i podskocz tylko. Czekaj. Ej, czemu on mi... On mi na drabinkę włazi. Co za kurwy z małej chałupki. Nie no, ludzie. No nie, 4 HP. Dobra. Besa. Kurwa. W tej misji chyba jest najwięcej deadów. Póki co. No, no już się zaczyna ciężko robić. Ciężko, panie. Tego nie rób z noża, bo cię z Panzerfausta zadupi. Czekaj, ja wezmę snajpę. Albo go możesz podpalić. Spróbuję ale tamtego A, spróbuję tamtego. pierdolnąć. Tylko uważaj. Kajon jest, on jest na dole czy? Po prawej, niżej, i po prawej. Wyżej. Kurwa, Dobrze, że masz refleks. Ninja. tu wydupi. 2 headshoty. Safe. LOL! Ej, czekaj, to bym szło lepiej zrobić. No. To się nazywa cofanie rzeczywistości. On tam końchnął? Kurwa. Nie końchnął. On i nas tego dupi. Nie, on ma 3 strzały z tego. Tu się nie ma co dupczyć, sejwować trzeba. LOL, a ci co są też mocniejsi? Ja, ci są, bo to są ci. Spadochroniarze. A mi się zdawało, że to był ten normalny. To ci normalnie też mocno. Kurwa. No, 7. Za dużo. Za dużo. Po łobie strzelaj. Save co 1 kill. Jak w postale ja. Było z dupy, a nie będzie samolotu. Ida do kibelka. Powodzenia. Dziękuję bardzo. Zapiszę sobie jeszcze. Ja se też zapiszę. Celownik na wysokości głowy.
Moi drodzy, to nie CS, mimo wszystko nie wszystkie reguły się tu stosują. LOL. Ej. Głupi debil. To było dziwne. So how do I disarm this thing? I told you, just clip the red wire. Rozbroili. Ech. Pado, just clip the red wire. I ciul ta bomba dupa, jak oni to próbują rozbroić. A jakiego ci obrazka udupili. Do komu? Łaka makafon. Na bożyczku. Save co sekunda. Zaraz sobie cały dysk D zapełnię. Nie, bo zaraz. te save'y się nadpisują. A. To jednak nie. Ej, Yosambo? Teraz już nie wiem. To jest takie podobne wszystko tutaj, że idzie dostać Tu już byłeś. Cofnij się. do ciuli. Jednak nie tu, chyba. Czekaj. Nie. Nie, Bożek sam. A nie ma apteczki? Nie. Nie ma. Noga za krótko. Do góry. Nie. O tu. Save. I tu. Drzwi. Musisz uderzyć. Nie, albo tam dalej? Tam dalej. Wy dopiero tutaj. To jest dopiero... Na fest. I tu musisz przeskoczyć. No. Apteczki. Odczuwa. To był aż ciężki moment. Mnie nie ma. Ej, no ani go nie widział. Cupnij se. No popis... A, umarł, dobra. Cześć Harek. Co za pieron to jest Szymon. Szymon gadał, że 3 godziny. No my właśnie gramy 3 godziny 2 minuty w tym momencie. Także no... Mi Szymon gadał 3-4. Także jeszcze godzina. No. Chyba, że nagle dostaniemy takiego speeda, no. Zobaczymy. Chyba, że mam zacząć speedrunować. Bo my tak se po letku gramy. No. Relaksacyjnie. Teraz musisz To czas- przez tam przeskoczyć. no. Na ten daszek. Tylko uważaj, bo będą na ciebie prać. Kurwa. Nazad. Słaby movement, słaby. A to nie to. Pamiętam. Pamiętam. Dalej musimy iść. Kajmo. Oni wejdą chyba potem dopiero. No żartował. Leży. Weź sobie przeładuj tego rifla. A nie, czekaj, on żyje. To inny jest. Na 2 hity w puloka. Tam miał widocznie witalny punkt. Must succeed.
Głos Panzerfausta do ciebie tutaj. O suka! Nie zapomnę. Ale pod ostrzałem. Ja. Save. Kiedyś grafika cieszyła oko. Nie no! Cieszy. Do tej pory, ciągle cieszę. Ja się tak zastanawiam, jaka gra będzie za 10 lat, nie? Kurde. Nie wiem czy dożyjemy. W naszym trybie życia. No. Wycieńczającym. Nikt to w ogóle nie rusza, nie? No. Strzelaj, strzelaj. Ojej. Nie wierzę w to co się stało. A ten się dalej sam telepie. Ja nie mogę. Dobrze, że tu save'a zrobiłem. No. Bo by miało szczasło. Teraz sobie uważaj. No, 17. Czy to na pewno nie brat Mikołaja? Ja masz jakieś te? Nie, nie ma Nie. żadnych winiaczek. Nie, Szymon to nie jest mój brat. Z tego co wiemy. Raczej nie. Też mi się tak zdaje. Uważaj, bo tu jeszcze będą. Raczej chyba na pewno prawie nie. Po lewej strzela do siebie. Nie tam. Dobra. Jeszcze go poletku wezmę. No pa kurwa, farfoclu. Ej, Cupnij se. on chyba... Bo nie tak. Mi się coś tak... Nie no kurwa. Coś jest nie tak. Co? Kto to? No ten łon dalej też. Dalej? To jest... ta szyba jest jakaś... Teraz to już nowy. O! I no skąd on dupnął? Z dołu chyba. Nie, jest naprzeciwka tutaj, tylko naprzeciwka chyba. Kurwa. Ja nie mogę. Zrób to jakoś, bo mnie już telepie. Ja już chcę sobie pograć. No bo tym kurwa... No, No! F5. dalej. A to jednak stop. Za duża dynamika była tej akcji po prostu. Ale kurde, nigdy nie pamiętam, żeby z dołu walili z No. Panzerfausta. Jednak. Ten jest zabity. Ej, dziwnie, dzwoniłeś tego. Czekaj, może... O. No. Dobra. Jeszcze? Żyje? Nie, umarł. Ej, on ma tego pancerfausta automatycznego, nie? No z magazynkiem ma Panzerfausta. Save. Na pewno. Trochę bo jest trochę cienko. No to już jest koniec tej misji, tak. Co, mam tam skoczyć? No. Dobra, mam 17 HP w następnej misji. 12 podejść. A jeszcze niedawno było za jednym po 2. Tero Szymon. O, ciężko. No, 17 HP. Jakoś to będę musiał zrobić. Dawać. Gain access to the main warehouse complex. No tu jest z tym. Z łodzią podwodną? Mogłeś przeładować. Wszystko twoja wina. To, żeby ci za lekko nie było. No. Nie. Co ty chcesz zrobić? Chcę ładną wczytać, bo mam 2 HP. No to load. Zrobimy tak. Train yard. To daj tam szolka od razu.
No, wyłaś. Czekaj, bo tu mam oponenta do wyjaśnienia. Zaraz coś ty... Panie, mnie czymś takim nie pokonasz. W ogóle jak trzeba być pojebanym, żeby z Panzerfausta walić do pilotu. To tylko do Blaskowicza, nie? Kiedy będzie powrót do zamku? Jakoś Na sam końcu. koniec, na sam no. koniec. Przedostatnia misja jest powrót do zamku. Patrz, Pierona. No potem na końcu ten zamek już zbombardowany jest. Ja. No I i no to się jest w całkiem innych miejscach niż te na początku, nie? no, w ogóle tam nic nie przypomina. No. Tak, no już takie twarde są tutaj. Zaś z Panzerfaustem na mnie zrobili. Dawać mi na pyrkę. Panzerfaust. 55 HP, 46 armora. Myślę, że... Easy. Lekko. Halo? Halo? No? No, u Mikołaja. No to ja jutro będę. No jutro. Tak. A on ci nie mówił? Ej. A on ci nie mówił? No. Aha. Nie, bo ja mu mówiłem. No. No dobra. No. Po raz drugi To daj, bo ci się ściepnie. rodzicielska miłość wzywa. Ja tutaj takie dodże wale. Wszyscy tutaj już są? Rozpukani? Czy jeszcze jakiś? Aż mu się garnek zdupił z łeba. Dobra, bo tu Panzerfaust na mnie czeka. Ile my już mamy tego potężnego? Jeszcze jeden i będzie full. Dobra, tu już nie ma żartów. Aha, no przecież. Bym był zapomniał. Patrz, widzisz to? Widzę. O! Łe, kaliło się. Kaliło się jak nic. No, chillowa muzyczka. Quick save. Klimat się zmienił o Ej! dużo stopni. Co za gnój? Ta broń jest dużo mocniejsza niż MP40. Spotkanie pierwszego stopnia. No w sumie nie, trzeciego.
Widziałem jak wyciągasz tam broń. Dup, dup. Kurde, jak tak pomyślę, co będzie dalej, to mnie tyle. O! Zaszelątało. Nie wiem czy drugi raz się tak zrobi. Co przeczytamy na szybko? Bla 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 bla. Ciekawe. Chyba déjà vu miałem. A, czekaj, jaka będzie misja teraz po tej? No Kiedy- wiem jak ona wygląda, ale nie wiem jakby ci ją opisać. Ale nie laby, nie? Nie. Za 2 misje chyba będą laby. Nie. Laby są po Norwegii. No ja, faktycznie. Bo tam są goście z Venomami, chyba pierwszy raz łażą w Norwegii. Nie, albo są wcześniej. Ja. Są w Norwegii Venomy już. No. Myślę, że ja już to wszystko pamiętam. A tyś to w końcu po Sylwestrze przeszedł całe? Ja. No, co ty masz? No ja to mam na świeżo. Mega na świeżo. No. Czy oni stąd... the elevator is fixed. Now go upstairs and sit. No jednak stąd nie wyszli. Biedny. I bezbronny. Ale spluwę miałem. Okej. Pum, pum, pum. Już jest full tego. Do miotacza? Żeby im nie zostało gnoją. No. Dobra, jesteśmy uzbrojeni po zęby. Ja w sumie nie wiem, bo tutaj jakoś się po tej kładce powinno dostać. Aha. No, tylko ja zawsze stamtąd przeskakuję. No, Tak mniej więcej. faktycznie coś nie idzie. Pusto tu jest. This is impossible. Paratrup. Dobrze przeczytałem. Ja, Paratroop Rifle. Czekaj, jaki to ma kaliber? To już chyba pistolet maszynowy nie jest. Nie, to miało kaliber na pewno większy. Mi się w ogóle wydaje, że w rzeczywistości to też automatyczne mogło być. Albo nie. Nie, no nie wiem. A to nie jest automatyczne? Nie no, półautomatyczne, nie? Bo jest dup, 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 dup. Znaczy no, automatyczne, ale wolno strzelające. Aha, no bo nie trzeba tapać, no. No tak, FG ma 7,62. To jak no to jak kałach. kałach, no. No to dobre jak na tamte czasy. No. Dobre. Change. Aha, weapon facility, to pamiętam. Tu będzie ten, To tam Venoma planują. no tu będzie ta łódź podwodna. I ja. FG to LKM albo RKM. Aha. Co się Aga śmiejesz? Dobra, ja tutaj sobie zakończę odcinek, także moi drodzy, na tubie wiadomo, łapka do wierchu i wracamy w następnym.